Lakhain ko retok duar baguri constituency kapalu dolamara hitialo bait kaselama kulat lapente galamara kulat ahem humni mechupidat bangso ahem me kecholong pop lake kopi koson pelone thangka chini nelang pusi bait kaselama kulat mate ahem pu pudip phangcho pen phirangkia thengnu chithanpon alang like chithanpon atengke bangso ahem me kechohut kadogawe tangka kanohok lak thom so se lapente bait hum plian ke mechupidat lupusi alangli phangcho sanghu pet chithanpon bangso tukan pense alangli apiso aso cipareng ilu mate celana ilu nonke akulat michupidad lasi ningkace thanai education recharge tokpi lapente tim kar bengo tomphan pader department kera je phanse alangli chuni ripon patuthu lancho takli halapu agostin terang stame chuni ripon ke karbengo tormas council kacharia bangphu cm dr tulam ronghang lapente tim kar bengo tomaphan nangra pentha puthi chuni ripon patuponthu tuwe nang li hem la to nang li dukan tuwe ko anapor malom le ni ke thing long le tame bank se phun nang kri 9:30 lom sin phun nang kri lang dukan mi cho det po chewang lo avidyal le le bang su putha non li an dak kan hok le da akono hoke pasoi la poisa njelo dak non li ka benglong to mas konsir han ke chari phan nang li hin de ko pina ni son da kan tong chuning ri ke lo ben lo yot ni phanta nang rab dun tha tan tangka dam jui lo pot avidyal lo rab dun tha bang ta hum kon ni bai ke hum thom ti ni mi cholo photrok ne la dukan bi chupon hum ni isi ke gelamar dukan lo isi ke bai ke dukan lo pradip phangchu angkalang lo Roro gora pen berita polores lekte news 24 Karbianglong